Ibá Ar Vision News. Aijja 12 tarík Epril 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar president U Thein Sein e dec sára óigiyoi dé Rohingya ókkolor babote thaim loiyéne bafi zaibou buli Bormar torfótti UN or hás nomainda Vijay Nambiar ye ABC r intarviu ekkánor mazé boyan goijjé. Bormar hálotor yó bodoli zendilla acá gorér endilla torki ónor fúañti fúañti Rohingyar mamalaré yó baiththá dé lamba thaim loi fáisala gorí karwai gorí zaibou buli hoiyé. Bormar mazé óilde fazzator mazé ziín insáni hókor uldha ze hosúrin óiye íin ainda zai noóibou buli yó Mistar Vijay Nambiar ye ABC re hoiyé. Bormar mazé ainda endilla fazza noóibolla Bormar hókumote sámoli zaibou dé yían Mistar Vijay Nambiar ye acá gorér, ar Bormar torkir rastar mazé zendilla hímmot lager endilla hímmot di zaibou buli yó ABC r intarviur mazé hoiyé. National League for Democracy sodor Daw Aung San Suu Kyi aijja Eprilor 12 tarík Japanor 4 baze Japanor earportor mazé foóñiccé. Ere Bormar manúic 1800 loi dola óibolla intezam goijjé. Japanot asé dé Bormar manúic bekkún Daw Aung San Suu Kyi loi dola ói faribóu buli hoiyé, Rohingya ókkol dola ói nofaribóu buli hóbor ekkán neillíl, lekin intezam goróiya ókkole hár koum dola ói faribóu buli elan diyé. Bormar Mekthilor fazzator mazé fazzat goróiya ókkol hosúri faiyéne dóijje dé endilla maincór bútotti tinnúa musólmanoré 14 bosóror dóre ziyól diyé. Mekthilor fazzat yián cúru gorí ze cúnar duanotti óiye, ei cúnar duanor girós edde ham goróiya tin zon ítararé mokoddima gorí 14 bosóror dóre ziyól diyé buli fúna giyé. Ítararé hosúrin dofa nombor 382 mozin 7 bosór, 325 mozin 5 bosór, 324 mozin 2 bosóror dóre bekkúne 14 bosór ziyól diyé buli hóboror mazé hoiyé. Ar íin baade Mekthilor mazé manúic mari félaiyé dé íin edde gór duar mosóit furat diyé dé íinolla aró hosúri faiyé dé manúic dóijje ítararé aijjó takid gorér. Bormar Arkanor mazé gór duar sára duk fadde ítararé baricár age zoldi honókkan nal gorí dibálla edde zetará ham gorí nofarér ítararé ham goittó dibálla President U Thein Sein e Rakhine State Peace and Stability Implementation Central Committee re hoiyé buli The New Light of Myanmar hóbora hábosor mazé leikké. Bormar mazé Bormar musólman ókkol edde Rohingya musólman ókkol bicí hóraf hálotor mazé asé. Geille bosór lóti Rohingya ókkoloré decóitta noó buli hoiyéne hár kisimor zulúm ókkol, toziya ókkol diyat asé. Aijjó lóti górát asé buli insáni hókor mazé ham gorédde Ased Bek hoódde íte nize baze zai sai aiccé. Suké deikké dé maincór gobá mozin Aikkafor militari kemor mazé Rohingya 20 miyalafua edde gura fua tinnúare dóri raikké buli hoiyé. Ei miyalafuain íinoré militari ókkole hár kisimor ottasari gorát asé dé íin ILO edde UN or nomainda ókkoloré riport diyé. Ei mamela yíanoré takid gorí ze miyalafuain bon asé ítararé basaibálla ILO edde UN oré dorhás diyé buli Ased Beke boyan diyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.